Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 6 Out, nou a konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Senk komisyoner ki pou enplimant e ranforsi rekomandasyon TRNUC, ki enkli determin reparasyon bann viktim ki sa komisyon in idantifye, in pret serman bomaten. Apre ki Sesel ek Linyon Eropeen siny protokol nouvo lakor lapes mwan pase, bann bato lapes Linyon Eropeen in rekonmans lapes dan lanmer Sesel, i annan 15 ziska la ki'n fini rod zot license. Osi dan bilten tanto, plizyer temwen in retourn devan komisyon lanket dan rayot prizon Montagne Posée pour dernyen sesyon ozordi. Lo kote spor, Brandon Labrosse ek Vina Kado in ganny nominen meyer zwer foutbol sezon 2025-2026. Bilten an detay aprezan, senk komisyoner ki pou enplimant e ranforsi rekomandasyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal, TRNUC, ki enkli determin reparasyon pour bann viktim ki sa komisyon in idantifye pou ganny konpansasyon, in pret serman devan Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, sa ti bomaten State House, e sa senk komisyoner, Georges Bibi, Beryl Dodin, Joel Barnes, Jacques Cui e Christine Siméon. Dan zot premye miting, Georges Bibi in ganny nominen chairman e Jacques Cui konman vice chairman. Zot annan en manda 5 an. Zot pou pas lo 375 ka pour determinen ki reparasyon ki sak viktim pou gannyen, e sa komisyon napa manda pour fer okenn peyman. Par egzanp, la letan nou sorti, nou pe al travay parski nou bezwen fer SOP pour nou kapab konnen ki metrics nou pou servi, ki kalite formil nou pou servi pour nou kapab ariv lo determinasyon. Ou pa kapab determinasyon i vin dan lezer. Ou bezwen annan en formil ki ou travay lo la. E sa formil ler nou determinen, e i bezwen annan konsansis ant nou senk ki pe travay, e pour nou fer entervyou avek sa viktim, akoz nou manda se sa viktim ler nou koz ek li, i pou bezwen vin war nou e nou eksplik li ki mannyer nou'n ariv lo sa determinasyon. E nou legal framework i dir ki ou pa kapab, si ou le, ou pa dakor avek, ou kapab pa dakor, me ou kapab al ankour, me ou pa kapab fer apel. Parey nou konnen, sa i en travay, i annan deor la, nou konnen bann dimoun i esper en kantite letan, i en louvraz sansib, i en louvraz riske, i en louvraz delika. E nou bezwen fer sir ki mannyer nou apros, nou bezwen apros dan en fason ki nou kapab satisfer tou dimoun. Nou konnen i pa pou posib pour satisfer tou dimoun, akoz i annan en kantite dimoun ki anmer deor la, me nou pou fer nou mye pour nou kapab fer sa ki posib pour nou ariv lo nou bout nou manda. Zot annan en lide konbyen ka zot pe al travay lo la? Apre, mon dezyenm kestyon ki pou swiv la, Prezidan in deza pronons son lekor lo 20 milyon roupi. Tou depan lo kantite ka ki ou annan, avek 20 milyon roupi, so ki mannyer zot pou partaz sa? Nou annan apepre 375 ka ki annan la. E definitivman nou pou tret sa bann ka over the period, parski nou pa kapab donn ou, mon pa kapab donn ou en detay defini konbyen ka nou pou trete par lannen, me nou pou fer nou mye ler nou al nou bout fer nou SOP pour nou kapab gete ki kantite ka nou kapab trete par lannen. Parski la, sa ki nou bezwen al fer se prioritiz bann ka, kategoriz bann ka, apre pour nou kapab travay. Me lenportans pour mwan personnelman, se i pou pran nou apepre pour nou set up, pour nou up and running, i pou pran 1 mwan, 2 mwan pour nou up and running. Savedir nou real travay nou pou konmans li an Oktob. Me kot i konsern sonm ki Prezidan in pronons son lekor lo la, sa i en sonm pour sa lannen ki'n mete dan fon. Nou, nou manda pa pou raise fund. Se Trust Fund Committee ki pou raise fund. Nou, nou manda se pour nou determin quantum, konbyen i devret ganny peye, e nou anvoy kot komite trustees. Zot ki disburse larzan. Nou, nou pa travay ek larzan. Prezidan Lakourdapel, Ziz Anthony Fernando, in rann en vizit adye Prezidan Patrick Herminie State House bomaten. Ziz Fernando pe al pran son retret semenn prosenn e i ti vin Prezidan Lakourdapel an 2020. Vizit kot Prezidan Herminie ti lokazyon pour li remersye e eksprim son lapresyasyon avek Prezidan, osi byen ki gouvernman ki'n siport li dan son karyer dan sistenm zidisyer pandan sa dernyen 40 an. I want to concentrate on writing some articles and also some books on the laws of Seychelles. You see, I have been a consultant to the United Nations on, especially the UNODC on maritime law, because that's an area of my speciality. I am one of those few judges in the world, I would say, who have dealt with or who have delivered several judgments on maritime piracy, because, you know, Seychelles is one of those countries, Seychelles, Mauritius and Kenya are one of those countries that decided to take over, deal with piracy cases that had been committed even in other parts of the world. Because normally the Seychelles court has only a territorial jurisdiction. But here, even when it comes to offences committed somewhere in the South China Sea or the Caribbean Sea, we have been now given jurisdiction by an amendment to the Penal Code. So, as long as you have been in Seychelles, how has it been? Oh, all that I can say is I'm extremely grateful, extremely thankful to the people of Seychelles, to the governments that had been in power, to the presidents who had so much of confidence in me. And I maintain that trust and confidence up to date, and that I am proud of. Having worked with five presidents also. That is President René, President Michel, President Danny Faure, President Ramkalawan, and now Mr. President, Dr. Patrick Herminie. Apre ki Sesel ek Linyon Eropeen in siny protokol nouvo lakor lapes mwan pase, sa ti le 27 Zilyet, bann bato lapes ki flot paviyon Linyon Eropeen in rekomans lapes dan delo Sesel. I annan aktyelman 15 bato ki'n fini rod zot license e i ekspekte ki mwan prosen, larestan ki abitye lapes dan lanmer Sesel, zot osi zot pou rod sa ki pour zot. Anba sa nouvo lakor lapes avek Linyon Eropeen, Sesel pe ganny en logmantasyon 7.36% ki i ti pe gannyen oparavan, e sa i en logmantasyon 705 000 ero par lannen. Minis pour Lagrikiltir, Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ansanm avek sekreter prensipal sa minister, Roy Clarisse, ti donn en konferans lapres yer pour koz plis lo sa lakor lapes. Pandan ki Sesel ek Linyon Eropeen ti pe renegosye zot lakor lapes ki ti'n ekspire, bann aktivite relye avek lapes ki abitye annan dan Por Victoria pa ti pe ganny afekte. Menm si sa letan bann bato ki flot paviyon Linyon Eropeen pa ti pe kapab lapes dan zone eksklizif ekonomik Sesel, EEZ, zot ti kapab kontinyen antre dan por parey labitid pour bann servis tel ki debark zot pwason e servi bann kontener konzele, etandonnen ki zot ti pe kontinyen lapes, me an deor nou EEZ. E apre sinyatir nouvo protokol sa lakor lapes, bann bato lapes ki flot paviyon Linyon Eropeen in rekomans vin lapes dan delo Sesel. Ozordi nou annan nou 15 bann bato Linyon Eropeen ki'n fini pran license pour lapes. Dan sa 21 ki nou ekspekte ki normalman i pran license, i annan 15 ki'n deza fini fer zot laplikasyon. Normalman, lakor lapes Sesel Linyon Eropeen i pour en peryod 6 an ki renouvle otomatikman. E la, Sesel in prefere fer li pour en peryod 4 an. Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti siny sa lakor Bruxelles mwan pase, swivan negosyasyon entans, kot alafen Sesel in kapab ganny en logmantasyon 7.36% lo reveni total ki nou ti pe gannyen avan, menm si nou ti pe anvizaz plis. I fer ki nou sorti lo en pozisyon 9 575 000 ero par lannen pour vin 10 280 000 ero par lannen. Sa i en logmantasyon 705 000 ero par lannen, e ou kapab mazinen, lo en peryod 4 an, so nou pou anmas nou apepre 40, 41 milyon ero par peryod 4 an. I pa 100% sa ki nou ti ava dezire. Nou krwar ti kapab annan lespas pour annan en logmantasyon en pti pe pli signifikan. Baze lo sa ki Linyon Eropeen in ofer nou, baze lo sa logmantasyon ki nou santi nou'n gannyen, nou pa'n santi nou dan en pozisyon pour nou trenn li ziska 6 an. Alors nou'n tonm dakor ki nou pou al 4 an, avek posibilite ki nou pou kapab reganny diskisyon e revwar serten keksoz, si nou kapab. Apard sa finansman direk ki Sesel i gannyen dan kad sa lakor, i osi annan lezot benefis ki pei i gannyen. I ede kontinyen soutenir nou lekonomi lapes e menm bann aktivite portyer ki relye avek sa, parey nou annan bann aktivite parey bann debarkman, nou annan stevedores, nou annan cold store, nou annan bann servis ki provizyonn sa bann bato avek delo, avek manze, fuel. E menm letan sa bann bato osi tou zot servi nou por, i annan ankor lezot servis ki zot fer letan zot pe fer transit zot bann crew. I annan ki al dan bann akomodasyon lokal. Nou annan osi tou lekol maritim ki bann etidyan i fer zot bann kour pour zot kapab ganny lanplwa lo sa bann bato. E i annan progre ki'n ganny fer tou resaman, kot i annan lakonpannyen ki pe aktyelman konmans pran sa bann etidyan ki'n graduate e donn zot bann loportinite pour ganny en karyer, sirtou dan domenn mekanik ki zot in konmans avek. Also ede fer bann debouseman ekonomik ki al pli larz ki zis lo kote lapes li menm. Lekip Sesel e Linyon Eropeen pou zwenn lafen Septanm, sa i mwan prosen, pour kontinyen kozri lo lenplimantasyon protokol sa lakor lapes. Komisyon Lanket dan rayot prizon Montagne Posée in fer son dernyen sesyon ozordi. I ti envit plizyer temwen ki ti'n deza pas devan sa komisyon pour konfirmen e klarifye bann levidans ki'n donnen devan sa komisyon. Sa ti prensipalman bann zofisye ki ti an komann kot prizon sa letan, e bann lezot zofisye ki'n desarz serten responsabilite, me ki pa ti kot prizon, i osi annan bann prizonnyen. Alafen sesyon, tyermenn komisyon, Ziz Alfred Maved Zenge, in remersye tou bann ki'n annan en rol pour zwe dan sa prosesis, an partikilye partisipasyon manm piblik. These high numbers of viewership on SBC YouTube channel and the comments on social media reflect the deep sense of interest and engagement with the Commission's proceedings. It is a reflection of the fact that His Excellency the President was correct in his judgment when he established this commission, because clearly there is a matter of immense public interest to be inquired. The second issue we are grateful to the public for is that they have refrained from taking the law into their hands. They have refrained from retaliating or victimizing witnesses for giving testimonies before this commission. Since we started our work, we registered one credible case of allegations of attempts to intimidate a witness, and we are grateful to the authorities who assisted us to address that issue quickly before it could have escalated. The Commission encourages you, members of the public, to continue submitting yourself to the rule of law. Even though we have concluded our hearings officially today, we are still open to receiving evidence. Should any of you have any evidence that they want to use to challenge or strengthen what has been given to us by any of the witnesses who appeared before us. Konsey Minis in diskit rezilta e rekomandasyon e evalyasyon transpor lo La Digue. Sa i parmi plizyer size ki Konsey Minis in diskit lo la pandan zot rankont labitid ki ti fer yer, dirize par Prezidan Patrick Herminie. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki size transpor e desizyon ki'n ganny pran lo La Digue i en size ki konsern gouvernman ek bann Digwa. Departman Transpor in fer son analiz, in fer bann mezir, bann propozisyon. E i annan bann travay ki pe ganny fer. Par egzanp, proklamasyon bann semen lo La Digue. Pour ou kapab fer proper enforcement, ou bezwen finaliz sa prosesis proklamasyon bann semen. E byensir, prezan ou bezwen annan semen. Ou bezwen annan semen ki'n fini fer, ki'n fini pare, etsetera. E sa travay, e parey nou konnen pour dir kontrakter deza lo La Digue pe travay lo proze semen. Nou konnen avek sa bann proze devlopman, sa osi pou ede anmenn plis devlopman pour Digwa. Me sa bann devlopman i bezwen benefisye Digwa zot menm. E bokou Digwa ozordi i ganny zot lavi atraver zot pti letablisman ki zot annan, atraver zot langazman ki zot annan avek sekter tourism, e nou pa oule ki sa i perdi. So, se pour sa rezon ki kabine in konsider bann diferan mezir ki'n ganny met an plas, ki pe ganny propoze. E proklamasyon semen i enn bann mezir ki nou bezwen travay lo la pour nou finaliz li. Dezyenmman, travay lo kad enforcement pour asire ki annan zofisye pour fer enforcement lo La Digue. E trwazyenmman, deal avek bann request ki nou'n gannyen e fini ek sa bann request, and then move avek etabli prezan ki mannyer nou pou go forward. Carrying capacity La Digue pou kontinyen sanze. E nou tou nou remarke, par egzanp, bann ki'n frekant La Digue, nou pou war pour dir, be ler Quatre Cocos i debarke, pake dimoun i annan lo La Digue. Me apre ler ou ariv 6 er diswar, 7 er diswar, ler tou dimoun i antre kot zot. So, i montre ou pour dir fodre nou pa regard keksoz zis an izolasyon avek tou sa bann aktivite ki pe pase. Restoran Digwa i bezwen still kapab fonksyonnen. Biznes Digwa i bezwen still kapab fonksyonnen. Laferm lo La Digue i bezwen kapab fonksyonnen. Devlopman lagrikiltir lo La Digue i bezwen annan pour soutenir zil. Devlopman dan lakaz i bezwen annan, akoz Digwa i bezwen, i annan Digwa ki anvi reste lo son zil e travay lo son zil, reste pre ek son fanmir. Souvandfwa, ou war bann zenn Digwa i bezwen kit La Digue, vin travay Mahé, fanmir i reste deryer, e family unit prezan, ou pa ganny dimoun pour siport manman, pour siport granmanman, pour siport granparan. Chantal, ou konpran sa tre byen. So, i annan bann faset inik La Digue ki nou bezwen pran an konsiderasyon. E la, byento La Digue pe al apros 15 Out, e nou pe swete ki 15 Out i ava en bon levennman, e i ava pas tre byen. Alor, se sa bann konsiderasyon ki nou annan otour sa size ki kabine in pran. Biro Prezidan in anons de lapwentman kle kot Biro Rezistrar Zeneral ki'n pran lefe apartir le 1er Out. Suleiman Athanasius in ganny apwente Rezistrar Zeneral apre ki'n deservi konman Depite Rezistrar Zeneral, sa ti depi Mars sa lannen. Avek en deseni leksperyans dan sa biro, in zwe en rol kle pour ranforsi sistenm lanrezistreman Sesel, siport reform lezislatif e amelyor servis piblik. I osi annan kalifikasyon dan gouvernans, risk ek konformite, osi byen ki formasyon spesyalize dan anti-blansisaz larzan e kordinasyon zesyon byen. Vivienne Confiance in ganny apwente Depite Rezistrar Zeneral. I annan plis ki 20 an leksperyans dan sekter legal, regilatwar ek servis piblik e in servi konman en zofisye legal kot Labank Santral depi 2018 e oparavan in okip bann pozisyon legal senior kot Komisyon Reveni Sesel. I annan en Masters of Laws dan Banking and Finance Law e en Bachelor of Laws sorti Liniversite Lonn, ansanm avek bann sertifika profesyonnel dan regilasyon finansyel ek gouvernans. Bilten i kontinyen, bann diferan antite ansanm avek Mer Lavil Josie Michaud-Payet pe travay pour revwar fonksyon Lavil Victoria. Mer Lavil in fer resorti ki ti a kontan vwar solisyon tou bann problenm ki annan dan lavil. Madanm Michaud-Payet in dir ki pour kapab ganny finansman e osi donasyon pour dekor lavil, zot bezwen en lavil ki prop e an ord. Dan tou sa, Mer Lavil i azoute ki tou bann dimoun ki pe fer biznis dan bazar fodre annan en license ki legal. E sa se pour asire ki tou bann lalwa i ganny swiv, e sa bann konsern i osi aplik pour bann boutik ek lezot biznis ki pe prodwi en kantite salte dan lavil. Rankont ti konmans lari Benezet, kot la konsern i bann dimoun ki vann lo sa morso semen, parmi plizyer lezot konsern. In osi annan konsern lo bann drenaz e si transpor pou rantre, si wi, ki kalite e groser. Mer lavil Josie Michaud-Payet i dir ki pa fer premye fwa ki vizit lavil. Par egzanp, avek SLTA, bann dimoun ki met lalimyer, akoz mon'n anbark dan en proze pour met lalimyer soler dan lavil, konman en backup pour si an ka nou pa kapab annan elektrisite, alor nou lavil ava touzour ganny power, i ava ganny lalimyer. Mon'n fer letour avek bann telecommunications companies, e nou'n dakor pour idantifye bann landrwa kot ki annan bann lakord ki zis anpandan partou, kot nou kapab tire sa bann lakord ki pa pe servi, si pou kapab met anba semen, oubyen bann ki pa pe servi tir net. Mer lavil i fer resorti ki sa vizit se pour revwar zesyon e lamenazman lari bazar. I azoute ki fodre annan lord. Tro bokou konplent i vin kot nou biro an se ki konsern move zesyon dan lari bazar. i annan bann zesyon, i annan bann problenm saniter, kot bann dimoun i fer bann keksoz deplezan partou. I annan problenm zesyon salte, kot bann dimoun i zis zet zot salte, nenport ki kalite salte, zot zet partou. Me tousala i bezwen ganny fer anba en lankadreman legal. I annan tro bokou lesefer dan lavil, sirtou dan Market Street. Bann dimoun napa respe pour nou lavil. Nou tant pour fer sa ki nou anvi fer dan lavil. Nou napa en bon lizyenn dan nou lavil. Nou pa annan en bon zesyon zet salte, menm si i annan bann departman LWMA avek WESCA ki travay lezour e la aswar pour zot anmas bann salte. Me nou bann vander, malerezman, nou bann vander, nou bann boutikye pa respekte sa bann lalwa. Zot sipoze i dan zot kontra pour zot kapab byen zer zot salte. Me ou pou vini aswar, ou pou vin war Market Street ranpli salte. E sa nou pa kapab kontinyen avek sa lapros koumsa. Bann dimoun i bezwen pran zot responsabilite. Ou anvi fer biznes, ou bezwen fer biznes byen. Ou bezwen fer ou biznes prop, ou bezwen fer biznes dapre bann regilasyon ou kontra. Dan bann diferan diskisyon ki'n annan lo lamenazman lavil, sa kantite in kapab konnen ki bann defayans dan lavil e ki zot devret pe fer pour amelyore. Manmzel Michaud-Payet i azoute ki bann dimoun ki vann obor semen i en konsern son biro, ensi ki pour bann antite osi. Akoz i anmenn en pe distraksyon, i anmenn en pe dezord, i anmenn, parey mon pe dir ou, i anmenn lasalte. So, i en size ki preokip nou tou, e nou tou nou pe rode ki nou pou fer, ki solisyon nou pou vin avek. La ozordi nou, sakenn in vin avek bokou solisyon. Mwan sa ki mon krwar i meyer solisyon, i pa neseserman pour Minister Lagrikiltir, pa neseserman meyer solisyon. Me selman, i enportan ki nou'n konstate ki nou tou nou bezwen zwe en rol e ki ansanm konman en group, ansanm konman en pei, nou pou bezwen propoz bann lide ki lotorite oubyen Cabinet a bezwen siport nou, a bezwen deryer nou pour asire ki nou bann proposals ki nou met devan i ganny adere. Ou konnen, i pa dan nou lentansyon pour fer dimoun pa fer biznes, okontrer, nou ankouraz dimoun fer biznes, nou ankouraz dimoun devlope, nou ankouraz ti biznes. Me selman sa ki pa byen, se ki en dimoun pa deside anvi en pe plis larzan, i al Thailand, i aste en pe keksoz bon marse dan Thailand, i deside pran en latant, i vin anvil, i dir i pe vin fer en pe biznes. Be sa i pa akseptab. I dir ki sa bann dimoun i bezwen fer sir ki zot annan license, ganny permisyon kot zot pe fer zot lavant e zot pe pey zot taks. Manmzel Michaud-Payet i dir ki pou byento zwenn avek sa group vander ki vann dan bor semen Lari Bazar, kot zot kapab met zot bann konsern devan e pran bann desizyon ansanm. Sesel ek Malawi pe ranforsi koperasyon dan domenn meteorolozi. Depite Minis Malawi pour Resours Natirel in zwenn avek Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, dan kad en vizit letid ek lesanz pour 5 zour isi. Bi sa vizit i sirtou pour ranforsi koperasyon avek lotorite meteorolozi. Sa Depite Minis Malawi pe diriz en delegasyon bann o zofisye sorti dan son departman e osi bann zofisye servis meteorolozi Malawi. Dan en kominike, lotorite meteorolozi in dir ki sa vizit i en loportinite pour li montre sa transformasyon ek progre ki'n fer dan letablisman sistenm zesyon kalite ki'n fer li resevwar sertifika standar ISO 9001 2015, pardon. Alor, ISO 9001 2015, e osi permet li enplimant sistenm kolekte reveni pour bann servis ki i ofer sekter lavyasyon. Sa kominike i azoute ki Malawi pe pran legzanp lo leksperyans Sesel pour ranforsi fiabilite ek soutenabilite son servis meteorolozi e amelyor sipor ki i ofer son sekter lavyasyon, sistenm early warning, rediksyon dan risk dezas ek rezilyans kont sanzman klima. Partisipasyon bann zanfan dan diferan zwe i form parti aktivite piknik lengwistik. Se Komisyon Nasyonal Lafrankofoni ki'n organiz sa aktivite e se bann etidyan ki form parti bann klib Lafrankofoni ek bann zenn anbasader franse dan bann lekol ki'n partisipe. Je suis un endroit où il y a beaucoup d'enfants, sauf les samedis et les dimanches. Il y a beaucoup d'enfants, pas les samedis et pas les dimanches. C'est une place. Lekol. Lekol, bravo. Super, c'est l'école. Devinet i enn parmi plizyer kalite zwe enteraktif ki sa bann zanfan sorti diferan lekol in partisip ladan. Tou bann aktivite ti annan pou fer avek lalang franse, ti'n eparpiye en pe partou dan lanvironnman Domenn Val des Prés. E sak group ti esanz aktivite detanzantan. Do, do. Ok, les amis, la réponse en français, c'est l'eau. Sekreter Zeneral Komisyon Lafrankofoni, Mira Savy, i fer resorti ki sa seri aktivite lwazir i enn enportan pour bann zanfan, sirtou la ki zot pe al dan vakans. Me par kont, pour bann zenn anbasader Lafrankofoni, ki serten fek resevwar zot lesarp, pour zot i pa vreman vakans. Parce que dans notre programme, nous avons un gala d'éloquence francophone qu'on a programmé le 26 septembre. Donc, cette activité leur permettra d'avoir les petits aides, des petits points, des petits trucs, comme on dit, qui pourront les aider à préparer leur présentation. J'aime bien que les enfants, quand ils sortent de là, ils sont vantards, comme on dit, pour parler le français. Ils trouveront dans le livret, dans le guide qu'on va leur partager, comment ils commencent leur phrase, comment ils annoncent leur idée et comment aussi ils peuvent, comment on appelle ça, encourager ou inspirer ses amis à les rejoindre dans la promotion de la langue française. I osi annan en gid pour sa bann zenn anbasader. En kopi in ganny prezante avek manm medya. Sa bann zenn anbasader pou ede enspir zot kanmarad an franse. Nous essayons d'élargir au maximum ce programme et on va petit à petit. Là, par exemple, on le fait avec la fédération football parce que eux, ils ont des programmes qui consistent à envoyer les jeunes à l'extérieur. Ça veut dire ils auront sûrement l'occasion de partager sur des informations sur les Seychelles, notre culture, la danse et tout ça. Et ce jeune-là, il a besoin d'appui ou de soutien pour pouvoir faire ces échanges convenablement. Madanm Savy i dir ki sa gid i annan diferan misyon ki pou permet zot travay avek zot ansenyan franse lo bann diferan tenm tel ki lanvironnman, ledikasyon, parmi lezot. Dan nouvel spor, lo kote foutbol, meyer zwer pour sezon 2025-2026 i Brandon Lacrosse ek Vina Kado. Sa de meyer foutboler pour sa sezon ti ganny rekonpanse yer dan en seremoni ki Federasyon Foutbol Sesel ti organize pour rekonpans bann zwer, zofisye e osi bann klib. Pour Vina Kado, i fer dezyenm sezon konsekitiv ki ranport sa tit, tandis ki meyer zwer beach soccer i goalkeeper Dominique Bouchereau. Apre ed Foresters ranport tit Absa Premier League sezon pase, Brandon Lacrosse ti resevwar pri pour meyer foutboler yer ta apremidi dan en seremoni ki Federasyon Foutbol Sesel ti'n organize. Pour rapel ki Foresters ti fini antet par devan lekip Praslinois Côte d'Or lo klasman. Zisteman, Brandon i bat Malgas Jean-François ek defanser Côte d'Or Benoît Marie pour sa tit meyer. Antretan, meyer zwer pour bann fanm i Vina Kado, ki ti osi ed son lekip Starlet ranport tit lig lo kote bann fanm. I ti'n bat Nellis Fred ek Kimberly Chang Takyu pour sa tit. Labrosse pa ti pare pour donn en interview, me nou lekip ti reisi ganny reaksyon Vina Kado, ki'n kapab retenir son tit meyer zwer pour en dezyenm lannen konsekitiv. Mon santiman zwaye, pandan sa sezon, mwan ek mon lekip, nou'n donn tou sa ki nou kapab. E mon santi mwan zwaye ki mon kapab ranport sa meyer best female player. Me ou sezon? Sezon li menm, i ti ase oke. Selman, kekfwa avek letan i ava annan plis improvement, e selman tou in deroul normal. Dan tou bann lig, plizyer pri endividyel ti ganny donnen. Parey lo kote bann fanm, meyer scorer, tit ti al pour Kisha Moustache, e i ti osi ganny nonmen meyer zenn zwer. Meyer goalkeeper i Chelsea Moutoni. Meyer lantrener pour sezon pase i Florence Marie. Dan Championship, meyer scorer ti annan de, Faneva ek Brandon Fanchette konzwentman. Meyer lantrener ti in al pour Roderick Rose. Meyer goalkeeper ti Geraldino Fenotombo. Meyer zenn zwer i Tori Radegon. Dan League One, meyer lantrener Kiren Sinon ki'n ed West Boys fini sanpyon lig. Meyer scorer Zinola François. Meyer goalkeeper Lovasoa Pierre. E meyer zenn zwer ti Janil Isis. Meyer zwer beach soccer ti zwer Equator Dominique Bourgeot, apre ki ti ed sa lekip ranport tit lig pour premye fwa. In osi donn plizyer bon performans dan bann lezot konpetisyon ki son lekip in zwe sezon pase. Bourgeot, ki en goalkeeper, ti bat Edward Bastien ek Ronnie Barboche pour ranport sa pri meyer zwer. Akote sa tit, i ti osi resevwar pri konman meyer goalkeeper pour lannen dan beach soccer. Pour mwan, en gran lazwa, gran lakonplisman, bann sakrifis ki ou fer, bann keksoz ki ou met ou lekor ladan pour ou kapab demontre ou talan. So, mon vreman happy ozordi. En pti pe, konman ou pou dekrir bann performans, bann achievements ki'n fer ou ganny sa tit, ou kapab dir? Well, mon krwar pour dir pandan lannen, mon klib li menm li, nou'n kapab dekros Lakoup Lig e kontribisyon ki, gol ki mon'n fer. E osi pour konpetisyon enternasyonal kot Sesel ti venker pour lendepandans. So, mon vreman apresye. Dan bann lezot pri beach soccer, meyer scorer ti Malgas Florent Rajaoniassi ki'n skor 54 gol. Meyer lantrener i Don Anakura, apre ed Real Maldives fini dezyenm e ranport tit knockout sezon pase. Meyer zenn zwer i Kedi Desaubin ki ti bat Jaden Rosette pour sa tit. Bann meyer zofisye ti osi ganny rekonnet. Meyer zofisye beach soccer i Nadim Lika, meyer zenn zofisye dan sa spor i Fabrice Aglaé, meyer zofisye fanm dan beach soccer i Kelly Marie-Jeanne, meyer zofisye zonm pour foutbol 11 kont 11 i Shadi Padayashi, ki'n osi reprezant Sesel bokou fwa dan bann konpetisyon enternasyonal. Meyer zenn i Rio Dubignon, meyer zofisye fanm i Fatima Nouris. Seremoni ti pe ganny asiste par Vice Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Dolor Ernesta, ek reprezantan Labank Absa. Ozordi mon le profit lokazyon pour onor, apard bann ki zwe foutbol, me bann ki donn nou koudmen, donn koudmen nou bann zenn, nou bann sponsors ki nou apresye en kantite, nou bann coaches, nou bann managers, nou bann fizyo, tou bann ki fer tou zot fason lo en baz volonter pour ed nou bann zenn pour kapab realiz zot rev dan lavi. Dan sa seremoni, ti annan bann pri fair play pour bann diferan lekip dan sak lig. E bann lekip dan tou bann diferan lig ti resevwar zot pri baze lo bann diferan pozisyon ki zot in termin sezon ladan. Pour rapel ou ki apard Foresters ki ti sanpyon Absa Premier League sezon pase, lekip Digwa La Passe ti sanpyon Championship e West Boys sorti dan Was Mahé ti sanpyon League One. Dan netball, lekip West Girls i konn son premye viktwar dan lig sa sezon. Yer sa lekip ti bat lekip Health dan zot dezyenm match pour sa sezon lo en skor konfortab, 23 lo 4. Sa match ti zwe lo court La Promenade e West Girls ti domin sa match depi komansman ziska finisyon. Lekip Health e lekip West Girls ti antre dan sa match avek bi vin rod zot premye viktwar dan lig netball sa sezon. West Girls, ki li ti perdi son premye match kont Scorpion, ti montre son lentansyon byen boner dan match la atraver zot goal shooter Lucine Vidot e goal atak Anita Jacqueline ti pe fer bon travay kot zot ti ale pour pran lavans 3 lo 1 lo lekip Health. Health li, son lekip pa ti konplet, zot ti annan zis sis zwer lo court e en bon pe zot bann zwer regilye pa ti prezan, ki ti fer lavi pli difisil pour zot. West Girls ti ale pour fini devan dan sa premye kar, lo skor 6-2. Dezyenm kar, West Girls ti kontinyen enpoz zot dominasyon lo zot oponan dan lenz blan. Anita li ti pe fer konte tanzantan pour ed son lekip ogmant zot pwen. Ti osi annan sa bon zwe lekip atraver West Girls, kot tou departman ti pe fer zot bout e kontinyen agrandi lekar lo zot oponan. Ler ki Anita i fer konte, i ed son lekip skor 5 pwen dan sa kar, li Health pa ti'n skor ditou, ki fer dezyenm kar i fini 11 lo 2. Dan trwazyenm kar, lekip West Girls ti'n preski fini dir asir viktwar, la zot ti pe zis sey vin skor plis pwen ki zot ti kapab. Anita ti reste sa zwer kle kot pour fer pwen konte pour West Girls, goal shooter Health, Cecile Duval, li ti pe kontribye kot pwen i konsernen pour son lekip, me West Girls ti byen devan, zot met ankor 5 pwen dan sa kar, li Health ti met 2, ki fer skor trwazyenm kar i fini 16 lo 4. Anita i skor la pour fer ariv 17 lo 4. Anita, ki sirman ti meyer skorer sa match, ti pe fer ditor sa lekip, kot sak loportinite ki i ti gannyen, i ti pe skor pour son lekip. Sa lekip ti domin ankor sa enn kar, kot zot ti anpes zot oponan skor e zot ti ale pour met 7 pwen pour fer skor final sa match fini lo skor 23 lo 4 pour West Girls, ki bat lekip Health. Sa i premye viktwar pour West Girls dan zot dezyenm match lig sa sezon. Match ozordi ti en pti pe fasil, selman nou bezwen pran kont osi sa tim pa tou zot bann zwer kle ki ti la, me selman nou war li ase fasil. Apre nou de dimoun ki ti dan gol, nou gol atak avek nou gol shooter, zot in fer lesansyel ozordi, zot in kapab met en bon pe pwen pour nou. Apre osi dan milye osi nou ti pe feed byen bann boul, nou wing atak avek nou wing defense, zot in fer byen zot louvraz. So, sanmenm sa game ozordi. Nou target i pour nou ranport lig, mon krwar tou tim osi zot target i sanmenm, me i pa fasil, me selman i pa enposib. Nou deza annan en loss la, nou ganny nou premye 3 pwen, so nou ava get dan nou next game avek Anse Etoile ki mannyer nou kapab fer, so then nou ava gete ki the way forward ki nou kapab fer dan lig. Nou war li ase normal, nou war nou'n byen partisipe, kanmenm nou ti short ek zwer. So, mon krwar next time nou pou annan plis zwer, nou pou pli kapab fer li, so, like, i annan en pe nou bann zwer ki in ganny injury, zot pa'n kapab met li ozordi, so nou proud, selman kanmenm nou pa'n sorti venker, me selman nou war nou kapab fer li next time. Pour terminen, SBC i enform bann telespektater ki apartir demen, nou pou pas an direk Sanpyona Mondyal Atletik bann zenn anba 20 an ki pe fer an Oregon, Letazini, e tou bann aksyon pou lo SBC 3, e sa konpetisyon i ale ziska le 9 Out. Sa transmisyon pou konmanse apartir 4 er bomaten. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.